Caan pha sunglawi ngai kin pe lehtu kin Pathian hmin thangphat umtu seh. Zaniat Hmuifu Aanka page in ning vek sen ning kut nem ning aw ing. Tuni a caan ah Pathian thu kin sik tlang tu hnak a thulu ah kin um lam hnak ti hnak tu i, minung ti hnak he um lam hnak nei lo i le khaw, a nun hnak ah pakhat khat um lam hnak nei lo i le khaw a nung lai pan a thi. Naupang niu lai pan kai u ham fangin doctor cang tu ing, motor nei tek tu ing, inn le lo keimah niu in din ve tu ing, tiang a um lam hnak nei lo i le khaw a nun dan hmuahhmuah he a lo vang i hang. A caan nei hnak te kha a lo vang a hmang tu i, camanin minung pakhat kin i fangin um lam hnak ti hnak um lo in nun hmang thiam ti hnak he um thil lo i, camanin tuni a caan ah Pathian Lai Thianghlim in minung te hrangah um lam hnak kin dahsah hnak he zei ti hnak he sik tlang tu i sing. A hmasan songen hnak nei rih ang. Bawipa kin i tu kin Pathian, nangmah naih hla tikcu le caan pha sunglawi kin pe leh man kin ang i, na thu kin rel tu hnak rauhla thianghlim nangmah in kin rel in kin cuk tu lai nun dan mawi ngai le nun man nei ngai kin nung thil tu hnak ah um lam hnak nung tuni a caan ah Lai Thianghlim a kin zirh hnak kin cuk in kin zirh leh tu hram law, kin caan hmuahhmuah na kut song na ap in Jesuh Khrih min sawn ngen in kin Pathian. Amen. Hetengah leilung vum ah um lam hnak kin nei hnak te thupui ngai i ti rel zo i sing. Inn nei tu, inn le lo pha ngai din tu, inn sang din tu, fa niu te hlawhtling pui tling te nei tlang tu ti hnak khai he um lam hnak pha bik bik i, inn a pui le u le nau te tuni a caan i rel hiam hnak he minung te ca um lam hnak taktak ti hnak he zei i, inn le lo kin nei ca nei i sing, a nei kha nei i sing, um lam hnak a nei tu te tu per kha per i, zuam kha zuam i, ca ngah kha ngah i, nei kha nei i, inn a pui le minung nun hnak bo ta liau i le khaw cami a um lam hnak te he amah hrangah hnem hnak um lo i hang, kin hrangah hnem hnak um nawn lo i, caman um lam hnak kin nei hnak ti hnak he kin nun hnak caah kin thi hnua tian caah thil thupui ngai um i, tuni a caan ah kin nun song hrang i lo in kum zangza hrangah um lam hnak kin nei tu he Pathian a kin daihsah hnak i, caman Pathian ah Jesuh Khrih ah a um hnak um lam hnak he nei ve aw sing maw ti kha he tuni a caan ah thuzawt dun i hiam i, tuni a caan ah sangtu mi tam ngai in he Pathian sang i ing, Jesuh Khrih sang i sing, tin tin a pui khal sing khaw, kin um lam hnak he maw, hlan mual khat lam hleng ban lo tam ngai um in a sing. Caman tuni a caan ah he kuat khat Korin a khampui 15 a cik 19 hnak song a zei kin ti ti fang, Khrih song ah um lam hnak kin nei hnak he a kon teng kha hleng lo in he leivum kin nun hnak hrang ian i le khaw tu leivum mi te lakah ning hiau kul ber i tu i sing ti. Caman Jesuh Khrih song ah kin um lam hnak he, he lei kin nun song hrang lek i fangin tu ning hiau kul ze i sing ti. Zeiman Jesuh Khrih tu he leivum hrang lek i lo a ca kum zangza hrang tian a nun um lam hnak kin pe ben tu, nun hnak kin pe ben tu a i manin Jesuh Khrih song ah, Jesuh Khrih ah tu leivum ca lek um lam hnak i lo in kin thih hnua tian ban ah um lam hnak ten khai Jesuh Khrih ah um i, caman Jesuh Khrih a sangtu te u le nau kin um lam hnak taktak he leivum hrang lek i lo i khaw. Mi tam ngai tu Jesuh Khrih kin nei manin lian tu, Jesuh Khrih kin nei man cak tu, Jesuh Khrih kin nei man zeizong za he tluang tu. I Pathian hmuifu co i le sing khaw tluang ai hlah sing. Pathian in kul ti le khaw, sum le pai kha nei ai hlah sing maw? Inn a pui le leivum he maw siatcam hnak ram i khaw. Pathian in he siatcam hnak leivum ah rai ngai um le a tuar ngel ngau a leivum ah um hliah thlo thuai kin siang lo ngawn in a um lam hnak Pathian a kin pe hnak he, he leivum hrang i lo i khaw, kum zangza hrang i, cami kum zangza hrang a um lam hnak kin pe hnak he a ling fiang tu, a tak rori a co ngah tu ten he leivum a khai um lam hnak nung thawn a, a nung thiam manin leivum a khai tu seh hmuifu phun cang kha co de i, Titus a khampui 2 a cik 13 hnak song ah zeitin ti ti fangin, kin um lam hnak tu Jesuh Khrih ai songlawi hnak lar tu i, tiin kin um lam hnak nia songlawi khia iang tlang i sing ti. Caman Jesuh Khrih a sangtu tiah kin um lam ber hnak tu Jesuh Khrih kin ca tolh leh tu hnak hi. Hallelujah. Jesuh Khrih a sangtu te, Jesuh Khrih amah um lam tu te, Jesuh Khrih amah a rinsan tu te ca kawi leh tu i ti. Nia lam fang sik le ziam zau tu i sing. Caman Jesuh Khrih a kawi leh tu nia, Jesuh Khrih kin hmu tu nia he kin um lam ber hnak i sang tu tein. Inn le lo kin nei he songlawi bang e, inn a pui le kin rel zau bangin inn le lo pui nei din na pui khal sing kho, kin nun hnak bo te le kho, kin um lam hnak thawn, kin makhai kin thi ci i hang, kin um lam hnak kha a thi ci i. Cama u le nau le nu, tu nia caan ah i rel hiam hnak zei i, Jesuh Khrih song ah cen a nungmi um lam hnak um i kho. Leivum thil lek ah um lam hnak i lo in, kin thih nua tian kum zangza tian hrang ah um lam hnak um i kho. Caman kuat khat Peter khampui 1 a cik 3 hnak song ah, cami kin um lam hnak he zeitin kin kau sai ti fangin, a nungmi um lam hnak i ti. Hallelujah. A nungmi um lam hnak ti. Thi thil lo hnak um lam hnak. Tuna tahṭhim hnak ah kei he mi bawi upa pui cang tu in um lam hnak nei in zuam ing lai. Bawi upa pui i cang fang in tu i um lam hnak a hleng i hang ing. Cati pa in i bawi upa i per hnak he kum 10 maw, kum 15 maw per ing lai, per ben i leng kho a bo i hang. Inn a pui le Jesuh Khrih song ah um lam hnak tu a thi thil lo i ti. Sante hnak ah Jesuh Khrih song ah um lam hnak kin nei hnak he zei bang i a thi thil lo i. Cami a thi thil lo hnak he sante hnak ah tlawm in rel i hiam i. Lazarus he thi lio i hang. A u Mary le Martha in kah thliah thliah, Bawipa, Jesuh Khrih a thleng fang kai. Bawipa, nangmah um si lai maw, kin naupa he thi tuh lo na pui na. Bawipa, nang um si lai tu maw, kin nau thi tuh lo i, tiah a um lam hnak bo siau i. Hlan kua hmai ah a ding fangin lungpui cia hong tu i, tiin Jesuh Khrih a hong ruai fangin, zeiti, Bawipa, uih zo tu i, ti, um lam hnak nei bul lo hang. Lazarus tho leh tu le nung leh tu he a um lam bul lo i, inn a pui le Jesuh Khrih hleng in Lazarus hnenah, Lazarus suak tu, ti fangin Lazarus he nung leh i. Caman um lam hnak um nawn lo, a thi zo hnuah khai Pathian in tu um lam hnak pe ben thotho i. Lazarus te songkua, Mary le Martha te hrangah um lam hnak bo zo na pui khal kho, a nungmi um lam hnak neitu Jesuh in Lazarus nung ruai sal i. Hallelujah. Calek zo lo, nuhmei nu niu, fapa pakhat niu nei hnak, cami a fapa niu he thi lio i hang. Thinhnawm lungsia ngai in kap a ca, kap kong niu in hlanmual lam feh i hang. Khuapua suak i hang. Cami khuapua a suak fang Jesuh Khrih te khuasong a lut thawn tawk dun i hang. Jesuh Khrih in a ning hiau zel hai lo a ca, um lam hnak nei nawn la, ayo a poi dan kah thliah thlo, hlanmual lam a feh hnak, nau, a fapa niu, nuhmei nu a fapa neih sun niu hrangah um lam hnak um nawn lo hnuah khai Jesuh Khrih in um lam hnak pe leh sal i. Hallelujah. Caman na innsang hrangah, i innsang hrangah um lam hnak bo zo i kin ti hnuah khai a nungmi um lam hnak a neitu he Jesuh Khrih i. Caman Khrih ah um lam hnak he um cio i kho. Kana mopuai ah ling bang si nge. Na Jesuh Khrih lo sawm via cia Kana mopuai ah cami sabitti bo lio i hang. Cami sabitti bo lio fangin cia inntek pa, inntu tu mualpho tu i hang. Cami lai caan a khai tu seh, Jesuh Khrih in ti an sabit cang ruai i. Hallelujah. Um lam hnak um nawn lo, mualpho tu lek caan a khai um lam hnak a thar a thar pe ben tu kin Pathian i. Caman tu nia caan ah um lam hnak ti hnak, leilung vumai um lam hnak phun cang kin nei hnak khai, kin nun lai caan ah phanhem hnak um bang e. Inn a pui khal kho a kul ber ngel ngau hnak um lam hnak tu Jesuh Khrih song ah kum zangza tian hrang um lam hnak kin nei tu he a thupui ber i kho. Leivum ca lek ah um lam hnak nei a cia. Cati menma in Pathian he bia i le sing kho. A ning hiau kul ber i sing tiin Paul in Korin te hmun ah lai lo kua ti. Nang tang na um lam hnak he zei? Tuna ramsong rampua phun cang in na per tlang i sing, zuam bik in inn nei te kang, nu le pa cawm te kang, mawtaw nei te kang, dawrpui nei ben te kang tin um lam hnak nei sing, pha ngai i zuam a sing i Pathian rinsan hnak thawn. Cam inn a pui le cami he kin um lam hnak a thupui ber tu i lo i um lam hnak cawm ni niu. Short term goal tin ko le leilung vum ten. Cami kin bawn tu hnak thil pakhat i. Inn a pui le kum zangza tian hrangah, thih hnuah tian hrangah um lam hnak nei taktak aw sim. Tuna na thi salai. Na thi hnuah tang um lam hnak nung nang nei ve aw sim ti hnak he tu nia caan ah ruat tlang tu in ning sawm i hiam i. I le kho tun hlan san ah na thi fangin van kai a sim tin zawt dun te cia. Thi le kho van kai tu e ti le kho a hngal dan, a hngal dan. Kon ti bang a, cati bang a, thi fangin van kai tu ti amah veve mi pha uah dun i ni maw? Pathian hmai mitling a uah dun i ni maw? Ti dun na. In a pui le tuni a caan ah Pathian ninghiauhnak manin, Pathian ninghiauhnak thuthangpha songlawi ngai kin ling fangin, umlamhnak nung he mi cang, mi hmuahhmuah hnenah Pathian a leh sawng ah a ninghiauhnak man a pe hnak i. Caman tuni a caan ah pakhathnak ah i relhiamhnak, umlamhnak nung he ninghiauhnak in co ngah thil i pakhathnak ah. Ninghiauhnak tinak tu zei i, leh sawng, a phu lo tu, a co tlak lo hmun ah co ruai e, a lei ruai i lo, a hlawh ruai i lo, ninghiauhnak tinak tu a lo vang ah co phu lo te hmun ah a zem hnak i. Caman Thessalonika kuat hnih a khampui 2 a cik 16hnak ah zei hmu i sing. Kinte kin i tai, ning kin hiau manin cat loin ralphahnak le umlamhnak kho ngai kin pe i ti. Zei manin ti, kin it ze a ca, kin ninghiau a ca ti. Pathian a kin it ze man le cen phu lo, tling lo, tlak lo, kin ling kong puipa, kin ninghiau manin cat loin umlamhnak kho ngai kin pe i. Hallelujah. Caman maw u le naute, Jesuh Khrih sawng ah tu umlamhnak um ṭio i, kei tu mi pha lo in, kei tu mi sual in, kei tu zei kha santlai lo in, kei tu minung teng kha zei kha i siarhnak minung i lo in, van kai tlak kha i lo in, kei hrangah vanram he umlam tuhnak pha zei kha nei lo in, tin ruat ma a sing i tuni a caan ah zeiman kin dinhmun taktak kin mani in van kai tu umlamhnak nei tu tlak hlah sing e, in a pui le thinglamteh vum ah luang kin tlantu Jesuh Khrih manin a ninghiauhnak manin van he umlam thil ve sing. Amen. Jesuh Khrih ah umlamhnak um ṭio i khaw. Leilung vum Jesuh Khrih um lai caan ah khai zei umlamhnak zei kha nei nawn lo te hmun ah umlamhnak pe ṭio i. Zeiman maw, anih he ninghiautu Pathian man i. A phu man i lo, a tlak man i lo, amah vum ah ang tu a Jesuh Khrih vum ah thil tam ngai bawn ben man i lo. A ninghiauhnak hrimhrim man kum 30 le kum 8 song cak lo Bethesda ti kamai umtu, tili kamai umtu, tini hmamai umtu pa tang Jesuh Khrih a ham a kawi khaw cak na hiam awm ti bang e. Caman a ninghiauhnak in tuni a caan ah kin si i. Cami a ninghiauhnak in tu kum zangza tian umlamhnak tian kha kin pe i. Kei khai mi pha i lo ing, in a pui khal khaw tuna vancung kai tu ing ti he umlamhnak kho ngai na ing. Zeiman i co phu man i lo. I it tu le a ninghiauhnak man ah i petu Pathian man i. Pahnihnak ah zei hmu i sing ti fangin umlamhnak nung tu thuthang pha lek ah um i. Thuthang pha kin ti hnak tu Jesuh Khrih thinglamteh vum ah thi phum ah um thosalhnak he thuanthu menmah i lo i, Jesuh Khrih thuanthu hlanlai ah a bawn awnghnak menmah i lo a ca, nangmah le keimah caah nunhnak kin co tuhnak ah le misual kin i hnak boruai tuhnak ah thinglamteh ah Jesuh Khrih kinmah ai rol in thi. Nunhnak kin co le sal tuhnak ah thihnak in kum zangza tian tho le sal i. Caman tuni a caan ah umlamhnak nung he maw, a dang ah um i lo i, pawl ah um lo i, zuamhnak song ah um lo i, thuthang pha lek ah um i. Amen. Kolosa khampui 1 a cik 23hnak song ah zeitin ti te fangin thuthang pha ning zahnak in ning co ngahnak umlamhnak thawn ti ei su in khai ning khan thil ma seh. Umlamhnak ning ngahnak he zei thuthang pha ning zahnak in cohnak hi si ti. Ning hlawhnak ti lo i umlamhnak he thuthang pha ning zahnak he ning cohlang fangin catengah umlamhnak he co i si. Caman cami songin ei sun kha ning khan ma seh. U le naute, tuni a caan ah umlamhnak in nei thil hnak he maw, Jesuh Khrih a thi phum ah thosal leh man i. Hallelujah. Thuthang pha ah umlamhnak ngah i sing. Cami tu hlawhnak i lo, a ninghiauhnak man kin bawnsahnak i. A pathumnak ah zei hmu le i sing ti fangin amah a iangtute, amah umlamtute caah kawitu i ti. Mi tua kin relhnak, Titus a khampui 2 a cik 13hnak, kin umlamhnak tu zei i, he leivum harsanak songah kin langtu Bawipa Jesuh Khrih a tolh leh tu kin umlamhnak bernak. Naupang lai ah nu le pa ten thil kin laih, khualsi a cia thil na laih ing khaw, tin kin rel. I lo le khaw, khualsi fangin cami i laih tu lo maw, tin nu le pa te hnenah cah i ing. Cami a cah fangin kin umlam dan hi a hleng tu kin um dan, i pa hleng le khaw cami ngah tu hang, i nu hleng le khaw cami ngah tu, i nu bazar feh khaw a tlung fang tu cami ngah tu ti umlam ngai bang sing. Cami bang pah in sangtu mi te kin umlam bernak tu zei ti fangin Jesuh Khrih kawi tu a cia kin kulsamnak muahmuah le kin semkhim lohnak hmuahhmuah lon siau tu a cia, kin semkhimnak hmun ah kin kulnak hmuahhmuah kin vur tu in Jesuh Khrih kawi leh tu i. Hallelujah. Cami Jesuh Khrih a kawi leh fangin, Aisute hrangah kawi tu i ti fangin amah sangtu le a umlamtu te le hrangah kawi tu i. Hebru a khampui 9 ci 28 hnak ah zei ti? Cenvel hnih hnak lar leh tu ai, cia fangin tu sual hnak thu ah i nawn loin amah a iangtu te nun auhnak petu in kawi tu i. A vel hnihnak a kawi fang Aisute hrang kawi tu i ti. Amah a iangtu umlamnak a neitu te nun auhnak songah kong hoi tu in kawi tu i hang te. Cama u le naute angkul ze kho tu nia caan ah Jesuh Khrih a auhnak kin pe zohnak kin co le ve le a vel hnihnak Jesuh Khrih a kawi fangin a iangtu te hrang a kawi tu i ti. Aisute in iang i sangtu te lekin iang i na sing. Jesuh Khrih sang lo tu te in tu maw, Jesuh Khrih kawi tu thu zale kho duk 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 thin lau na. Jesuh Khrih kawi leh fangin, thiang lawr fangin, kum 7 harsatnak leng a lau am am i, i na pui le sangtu te vel khat hnak a kawi lai hetengah, Hebru a khampui 9 a ci 28 a hmailam siar i le sing ko. Jesuh Khrih tu ti. Jesuh Khrih khai minung sual hnak som ciang tu in hi bawl hnak hrangah vel khat pe duh ni ti. Vel khat a kawi hnak ah tu amah veve sual hi bawl hnak ah pe duh hnak, na sual hnak, i sual hnak te vek sen hrangah leilung vum mi te hmuahhmuah sual hnak hrangah hi bawl hnak bawn zo i hang. Cami he a vel khat kawi hnak hi, aw, kei misual pa Jesuh Khrih i au liau, i phat hnak man i lo, tiah a cohlangtu te, a sangtu te in tu Jesuh Khrih a kawi leh tu he iang i sing. I lo i maw? Jesuh Khrih kawi leh tu he iang i na sing. Jesuh Khrih vel hnihnak a kawi leh fang tu sual thu a kawi tu lo i hang ti. Na sual hnak, i sual hnak he Jesuh Khrih thinglam te a bawn hnak ah ben zo ing a ti hnak ah ben liang zo i na. Vel hnih kawi leh tu i ti zei hrangah a umlamtu te, amah a iangtu te, au tu in nun auhnak songah lutpui tu in kawi leh tu i ti. Caman u le naute, Jesuh Khrih sangtu te hrangah Jesuh Khrih he kawi leh tu i, ca he kin umlam hnak a nung i hang. Mi farah kin in khai poi lo i, zeiman umlam hnak nung na i sing. Zonzai ngai in um na pui khal sing ko kin poi lo i hang. Zeiman umlam hnak nung Jesuh Khrih kawi tu he iang i sing. Jesuh Khrih a kawi leh fangin tu maw, kin semkhim lo hnak te pai sek tu i, kin harsa hnak te khai ziam ber tu i. Caman tu nia caan ah umlam hnak nung Jesuh Khrih ah a neitu te hrangah leilung vum ah harsa hnak camkhat kin tawk hnak he maw, kum zangza hrang i lo i kho. Kum zangza tian tuar tuah Pathian kin siang nawn lo i. A pali hnak ah i rel hiam hnak zei i le kho, umlam hnak kin nei hnak he a tak rori in cang tu i ti he tetti um awm, thukham hnak um awm, um e, Bible Lai Thianghlim in zei kin rel i, Rom a khampui 15 a cik 4 hnak ah Lai Thianghlim ai kin rel hnak, thinsau hnak le thinlung hat hnak thawm in umlam hnak kin nei tu hnak in Lai Thianghlim songah ngan cia hnak hmuahhmuah he kinmah thuzirh hnak hrangah i. Umlam hnak, thinsau ngai a umlam hnak kin nei thil tu hnak ah Lai Thianghlim songah ngan hnak te hmuahhmuah he kin cuk tu i ti. Relhiamnak tu Lai Thianghlim a ngan hnak te hmuahhmuah he zei caah i zeiman ngan i ti fangin thinsau ngai a Pathian he umlam meng tu in umlam hnak kin nei hnak he dingpui meng tu in Pathian in Lai Thianghlim kin ngan sa i ti. Sika sing i Lai Thianghlim ah maw prophecy ti hnak, catin cang leh tu i, catin cang leh tu i, catin bawn leh tu i a ti hnak a tam sawn. Khan thum in khan i le sing kho, pung thum in pung i le sing kho, a cang zo hnak he pung thum ah pung hnih he cang liang zo i hang. Catin cang tu i, Israel te ram ning cang leh tu i, Abraham hnenah nang he fa na pe tu ing, a nupui cing i, fapa Isaac pe liau i. Isaac te khai Jacob nei i, Jacob in fa 12, fa 12 in ram, leilung vumpui in Israel ram he ram i lo i tin a rauh ngai in siatsuah thliahthlo na pui khal kho. Tun nia tian Pathian Abraham hnenah ram na din tu ing tiah a ti hnak ah ram he tun nia tian a ding meng i. Calo khai nupang thianghlim in fanu him in tun bang hmai kum ah nau nei tu i a ti hnak te kha khim liang i. Camanin Bible songah Pathian a umlam hnak a mi le a fate a pe hnak he maw, A tam sawn khim liang zo i hang. Hallelujah. A tang lai hnak te khai pakhat khai pelh loin khim liang tu i kin Pathian min thangphat um tu seh. Caman Lai Thianghlim Bible he kin um lam hnak hrangah amah khan hnak hi. Thuanthu hmuahhmuah sik tu i lai. Pathian in bawn tu ing a ti hnak, bawn lo hnak pakhat kha um lo i. Cami caan ah, cami caan ah, a Pathian ah a pong hnak hmuahhmuah khim liang i. A songlawi dan u le naute. Caman Pathian ah Jesuh Khrih ah um lam hnak kin neih hnak he bo thil tu lo hnak a nungmi um lam hnak i. Caman in hetengah um lam hnak nei pe aw sim nang tang. Jesuh Khrih Thuthang pha, kin hrangah thi phum ah um a thosal hnak thawm in um lam hnak kin pe zo i. Zeimaw, sual in kin uk nawn lo hang, sual in kin vum ah thu nei nawn lo hang, hell ram kin tlok tu nawn lo hnak ah Jesuh Khrih thinglamtah vum ah ben zo ing a ti liang hnak he khim zo i hang. Cami he kin um lam hnak i. Kin man i u sik fang in tu um lam hnak nei ngam hlah sing he, in a pui Jesuh Khrih song ah tu a zom zet in um lam hnak he um cio i. Zei kin um lam ber hnak Jesuh Khrih kawi tu. Jesuh Khrih songlawi nga kawi tu a cia, a mi le a fate kin lang lio tu a cia. He lei har hnak, he lei zonzai hnak te hmuahhmuah he hai ber tu i sing, tuar tu nawn lo i sing. Thuphuan a khanpui 21, 22 lam sik i le sing kho. Mitthli far hnak um tu nawn lo i ti, mitthli te hmuah kin nut sah tu sak i ti. Leilung vum harsa hnak um tu lo i ti, ni kang hnak um tu nawn lo i ti, tuufano he kin ni tu i ti. Zan thim um tu nawn lo i hang tu. Aw, Jesuh Khrih kawi fang in maw, zei hmuahhmuah semkhim liang tu ina. Kuat khat John a khanpui 3 a cik 2 hnak ah. I khal salai, Khrih a hleng fang in amah bang i tu i sing, ti ling i sing ti. Amah Jesuh Khrih bang i tu i hang sing ti. Amah Jesuh Khrih bang rori in sual thil nawn lo, sual ah tlu tu nawn lo, thi thil nawn lo in Jesuh Khrih kawi fang in kin nun hnak he kin thleng sah tu sio i ti. Caman tu nia caan ah hmailam ah zei bang cek ci tu i sing ti ling lo khal na pui sing kho. Jesuh Khrih a kawi nia fang in tu amah Jesuh Khrih bang ah kin cang tu i ti. Hallelujah. Caman tu nia caan tu Jesuh Khrih bang hnak nei lo i sing. Sual in kin neh a cia vel tam ngai, kin tlu, kin bah, kin sawn, kin mualpho, in a pui khal kho maw u le naute. Jesuh Khrih kawi le nia khua fang in tu maw. Sual in kin hnai hnok tu nawn lo i hang, farah hnak in kin pen tu nawn lo i hang, mi voi, mi lakah mi cam lo kin i hnak te kha pai ber tu i hang. Jesuh Khrih ah um lam hnak nung um i kho. Caman tu nia caan ah u le naute, Jesuh Khrih ah um lam hnak nei pe aw sing maw. Nei lai lo le sing kho, tu nia caan ah kin um hmun nia khuk cai cina sing kho. Bawipa Jesuh Khrih, keimah um lam hnak um lo i, nangmah song ah cen a bo thil lo hnak, kum zangza a nungmi um lam hnak um ma i ang ze, i um lam hnak a bo zo hnak, i mualpho zo hnak hmuahhmuah, thinglamteh ah a bo, na bo ruai zo a cia, thinglamteh hnua lam ah thosal hnak ah nun hnak thar i pe cia kei khai nangmah fa ve ing, na hnen ah kum zangza um tu hnak, um lam hnak lehsawng i pe i si, tiin ang hnak Pathian hnen ah lo rel tu ve lai, ce he thutak i Bible Lai Thianghlim in kin amah khan sah hnak i kin vek sen ca Pathian hmuifu kin pe sah tu seh. Amen. Leivum ah kin nunnak te khia phan takin kin ruat sal fangin, buainak le harsatnak in kin dim i, cia sung in luatnak tu si in, kan zong khua feh in kin vai i, kan nak ei luat in thinkhim um thil lo vi. Oh, kin um lamnak vancung khua ah, heti bang harnak te hmuah pai tu i, leivum urnak, harnak ziamnak, mitthli far khek na um lo. Kin um lamnak cia ram nuam, khuala na Eden dum sungah, Angnak le hiamnak in dimmi, senkhim liang in Pathian in kin bawn i. Pathian ei tiamnak a thukhia ngai lo in sualnak in bawn manin, sualnak manin harsatnak thihnak hleng i. Aw, kin um lamnak vancung khua ah, heti bang harnak te hmuah pai tu i, leivum urnak, harnak ziamnak, mitthli farkhetnak um lo. Kin um lamnak ziaram nuam. Kin ca thuthang pha hleng zo hi, sual song in Jesuh kin au zo. Kin sual man thin, kin nunnak ca tho le i. Amah khiah vancung nunnak i, sual man in harnak um lonak, vancung nunnak co ngah i sangtu hmuah in. Aw, kin um lamnak vancung khua ah, heti bang harnak te hmuah pai tu i, leivum urnak, harnak ziamnak, mitthli farkhetnak um lo.